alkuli pular ina pecci e pecce ɗiɗi mawɗe: alkuli muumi e alkuli laaɓɗe. alkuli muumi ɗe ko nogas e jeeɗiɗi. alkuli pular ɗi fof alkuli muumi ɗe ko nogas e jeeɗiɗi. alkuli laaɓɗe ɗe ko 5. sifaji alkuli laaɓɗe: alkuli laaɓɗe ina jogii sifaji ɗiɗi. sifa dabbo ko a, e, i, o, u. holi ko saabi kene wiye sifa dabbo? sabu ɗo alkuli laaɓɗe ɗe fof ɗe durtani ko ɗe daɓɓiɗinaɗe. yeru so bindi a ko a goto mbatten en cowata a o. e ko noon kadi ko e lawol gotol bindiren. i o ko noon, o ko noon, u ko noon. ko ɗum saabi ina wiye sifa dabbo nde wonno ɗe pooɗani. eɗen mbawi rokkude hen yeruji. yeru so tawi en mbi a hono awde, eɗen gandi a hono awde, ɗo awde fuddiri ko sifa dabbo, a o durtani. ewwa sen mbi e hono elde, e hono elde, ɗo kadi elde fuddiri ko sifa dabbo, alkulal e durtani. sen mbi i hono irde, i hono irde, i o kadi ɗo irde fuddiri ko sifa dabbo, i o durtani. sen mbi o hono owde, ɗone kadi ko sifa dabbo fuddiri, o durtani. sen mbi u hono urde, ɗonne kadi ko noon ko sifa dabbo fuddiri. to bange sifa durtuɗo o, wiire sifa durtuɗo so tawi alkulal lamgal ngal durti, ngal sowama laabi ɗiɗi. yeru ten bindi a e jii joni a o ina durti ko a laabi ɗiɗi. dokken hen yeru a hono awde, ndeke awde e awde wona gotum. awde ina durti ko sifa durtuɗo, a o alay ko durta nde bindugol wawa sellude. sen mbi e hono eerade, ɗonne kadi ko noon sifa o ina durti, sifa alkulal e ngal durti. sen mbi i hono irtude, i hono irtude, ɗonne kadi alkulal i ngal ina durti. o hono oroyde, ɗonne kadi oroyde fuddiri ko sifa durtuɗo, alkulal o ngal ina durti. sen mbi u hono urde, ndeke urde e urde wona gotum. urde fuddiri ko sifa durtuɗo, alkulal u alay sago durta. sabu sa durtani tan taw jiɗɗa windude ko urde, a durtani bindira ko urde, woni mana o boni. musidɓe tedduɓe, ko ɗo hande katani windan meɗen ha saaha garowo inchallah. on jarama.